Nthawi inake mtsogoleri wa dziko Profesa Arthur Peter Mutharika anazayankhula kunena zona kuti zimene amalonjeza ndi zimene ndithu amachita, ndipo zimene amakwaniritsa ndi zinthu zimene analonjeza. Tikhulupirira kuti ambiri kutsatira bwino maka kuti pakati pa kunatuluka ripoti limene pa Chingerezi amachula kuti Vulnerability Assessment Committee, ena kumazalitchula kuti mvaki, ndipo tenga ndi ripoti imeneyo limazakamba ndithu nkhani yokhuzana ndi kusowa kwa chakudya maka kumawanja ndithu amene akhuzika ndi vuto la njala. Ndipo tenga ndi ripotiyo imakamba zonena kuti anthu oposera 4 miliyoni ndi amene ndithu amafunika thandizo la chakudya mwansangansanga kuchoka ndithu mwezi wa Oktoba 2025 kwatha ndithu mwezi wa Machi 2026. Ndipo sata zimezi paja ndithu mtsogoleri wa dziko Profesa Arthur Peter Mutharika anakhala kulonjeza zona kuti utsogoleri wake uonesesa ndithu kuti mavuto amene akuphenja nzika za dziko la Malawi, mavuto amene ndithu athana nawo. Ndi ena mwa mavuto amenewo ndi kuti ndamene tikukamba zonena kuti ndithu kuli njala imene yakhuza kwambiri mabanja amene akuti ndiopitirira ndithu 4 miliyoni. Ndeno posata zimezi tinaonanso ndithu kuti kunatuluka ndithu kafukufuku amene amasonyeza zona kuti maboma amene akhuzidwa kwambiri ndi vuto la njala ameneyi alipo ndithu maboma kwana 11. Ndi nduna ya zachuma mu nthawi imeneyi amene watu ndi Mwanamveka anazakamba zonena kuti akuthamangathamanga ngati boma kuti aonesese ndithu kuti vuto limeneli athane nalo anthu amene akuvutika ndi njalawa afikidwe ndithu ndi thandizo la chakudya. Komanso tinaona ndithu kuti masiku angapo apitawo mtsogoleri wa dziko Profesa Arthur Peter Mutharika anazalumikizana ndi mtsogoleri wa dziko la Zambia amene watu ndi Hakainde Hichilema. Ndipo tenga ndi conversation yawo amazakamba zonena kuti ndithu amafuna chimanga kumeneko choti athandizire anthu amene avutika ndi vuto la njala ku Malawi. Ndipo tenga ndimene amakambira kuchimanga chimacho amati amafuna chokwana 200,000 metric tons. Ndipo mtsogoleri amene wa ku dziko la Zambia anazasimikiza ndithu kuti anali ndi conversation ni mtsogoleri wa dziko la Malawi Profesa Arthur Peter Mutharika makaponera ndithu kuti afunikira kuti athandizidwe ndi mulingo ndithu ochuluka wa chimanga chimene chatakamba wa 200,000 metric tons. Ndipo sata zimene zinaona ndithu kuti anduna ya zachuma amene watu ndi Joseph Mwanamveka anakhala ndithu akuyenda maiko osiyanasiyana kuthamangathamanga kulumikizana ndithu ndi anthu amene amathandiza dziko Malawi pachuma kuti athandizire maka ndithu kuti vuto limene la njala likhale zona kuti ndithu latha. Ndipo tenga ndi mabungwe amene amafikiridwa akunjawo zinaoneka ndithu kuti thandizo la ndalama zimenezo zinapezeka ndithu zoti akagulire chimanga chimenecho ku Zambia. Ndi anduna amene asankhidwa azaulimi amene ndi Rosa Mbilizifachi tinaona ndithu kuti pakatipa amakhala kuthamangathamanga kupita kumene ku Zambia kwasayinirana zina ndi zina zokhuzana ndi chimanga chimenecho kuti ndithu chifike ku dziko la Malawi ndi cholinga choti ayambe kugawira anthu amene akhuzika ndi vuto limeneli. Ndino zikuoneka kuti zasimikizikano zona kuti china chonse chinatheka ndipo chimanga chimenecho chinayamba ndithu kufika ku dziko la Malawi. Ndino lero pa 1 November 2025 kunali ndithu mwambo umene amatsegulira ndondomeko yogawa ndithu chimanga chimenechi. Ndi mwambo umene unachitika ndithu ku boma la Machinga kumeneko amati kwa mfumu ya ikulu Stola. Ndi kumeneko ndithu amene amasogolera mwambo umenewo ndi amene Rosa Mbilizifachi amene kuti ndi anduna ndithu azaulimi. Komano dongosolo limene logawa chimanga chimenechi nditi akuyendesa ndi nthambi ja imadziwika kuti Dodma. Nditi mukuona ndithu zithunzi zimene zikusera pa screen panopo ndikuti ndi anthu amene ndithu akulandira chimanga chimenechi chimene chija chinagulidwa ndithu ku dziko la Zambia pofuna kuthana ndi vuto limene la njala. So tikabwera ndithu kumawu amene mtsogoleri wa dziko Profesa Arthur Peter Mutharika anayankhula kunena zona kuti zimene amakwanirisa ndi zimene analonjeza, ndipo zimene amalonjeza ndi zimene ndithu amapanga zikusimikizika kuti ndithu boma lake likuyika chidwi pofuna ndithu kuthana ndi mavuto amene nzika za dziko la Malawi zikumana nawo. Taonapo ndithu maulamuliro m'mbuyomu makamaka ndithu utsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party motsogozedwa ndi Dr. Lazarus Chakwera amakhala ndithu akulonjeza zinthu, komano ikafika nthawi yoti akwanitse zinthu zimene analonjeza zimapeza kuti zikukanika. Ndeti ndi chikhulupiriro kuti amene Profesa Arthur Peter Mutharika utsogoleri wawo utha kukwanitsa ndithu zinthu zimene amalonjeza amakhala akulonjeza. Paja ndithu ndi zinthu zambiri zimene akhala akulonjeza nkhani ya skulu ya secondary kuti school fees kumeneko ndoti yachotsedwa ana ndithu kamba January sazilipira. Tikhulupirira kuti nkhani imene ndi kuti athana nayo ndithu monga amene alonjezera. Komanso vuto lakusowa kwa mafuta galimoto limene ndithu lafika pa climax padakali panopa. Tikhulupirira kuti utsogoleri umene ukuona ndithu zinthu zimezi ndipo njira zimene akulonjeza kuti apanga kuti athane ndi vuto limeneli
tikhupe ndithu kuti akwanirisa osati ngati aja ndithu amene amapeza zoti angovala mikanjo atapita ndithu kumaiko ena akuti akapanga diru ya government to government yagulisana ndithu mafuta galimoto kumapeto wake mafuta amene akabwera amapeza kuti angokhala ndithu 1 week mafuta amene atha anthu ndithu abwereranso ku mavuto amene amakhala akuwasausa maka ndithu mavuto akusauka mafuta galimoto. Komabe ndondomeko imeneyi imene akhazikisa yokhuza ndi kugawa ndithu chimanga kwa mabanja amene akuti akhuzidwa ndi vuto la njala okwana ndithu 4 million chakuti. Komanso potengera ndithu kuti maboma amene anatchulidwa kuti amene akhuzidwa kwambiri ndi vuto la kusowa kwa chakudya amene akuti ndi 11. Anthu ena ndithu m'masamba mchezomo akuoneka ndithu kuti akudandaula kuti maboma amene akhuzidwa ndi vuto la kusowa kwa chakudya si maboma 11 okha, pali maboma ndithu ochuluka. Ndi boma limene ndithu kuganizirapo pamenepo kuti maboma amene anthu amene akudandaula akuyenera ndithu kuti akupangenso consider makamaka ndithu ku chigawo cha kumpoto chifukwa tikatengera ndi mmene list imeneyo inatulukira zikuonera ndithu kuti maboma akumeneko kulibe ndithu amene akupezeka pa mndandanda umene wa maboma 11. Ndipo paja usogolero umene umaoneka ndithu kuti uwika chidwi pamene zinthu zimene akudandaula nzika za dziko la Malawi kuti zinthu zimenezonso azikwaniritse ndithu. Nkutheka mwini maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikuona zoti chimanga chija chimene ndithu anagula ku Zambia chafika ndithu ku dziko la Malawi ndipo chayamba kugawidwa. Amene anasogolera mwambo umenewo ndi anduna a zaulimi amene ndi Aloza Mbilizifachi ndipo amene akugawa chimanga chimenechi ndi abungwe lija la Dodma. Ngati maganizo amenewo alipo mutha kutifotokozera comment section koma molemekeza maganizo anzathu. Tisaiwale kupanga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 nkhani zambiri zikamachitika ndeti kufikeni kwake kuzikhala ndithu kosavuta.